I paret ki sete dan store ki dife ti konmanse pour parsyelman detri batiman kot Europe Casino i ete. Sa batiman Au Cap ti ganny evakye yer swar apre ki son kote deryer ti brile. Servis tenny dife ek vwazen ti ede konbat sa dife. Trafik ti bloke ver 9h30 yer swar lo sa morso semen devan kot Europe Casino i ete, Pointe aux Sels, dan distrik Au Cap. Sa ti akoz dife ki ti pran dan sa menm landrwa kot restoran e diskotek Green Valley ti ete. Depi Zanvye, lakonpannyen ti pe lwe sa propriyete e zot ti'n agrandi restoran lo kote devan e sa ti'n vin nouvo kazino. Sa dife li ti pe pran lo kote deryer sa batiman kot diskotek ti ete. Sa landrwa ti pe ganny servi konman en store, biro, osi byen ki lakwizin. Servis tenny dife i dir zot ti ganny alerte ver 8h32 yer swar. Kot kazino, alert dife ti sorti deryer kot lakwizin, kot en travayer, Nixon Farabo, ti pe al prepar en keksoz pour li ek en lot travayer manze. Zis ler nou pe prepar nou manze, nou tann en tapaz, en espes pete, apre fer tss. Prezan li direkteman koumsa, annou al gete kalite. Prezan ler nou'n bouz dan nou koridor la, nou war lafimen pe sorti dan en store kot i met liquor. Prezan deswit, apre i annan en lot laport ankor, li lafimen ti pe sorti nwar ladan. Deswit nou'n tay devan, nou'n dir avek travayer, ou krwar i annan dife. Prezan tou bann la in reakte vit, se tou ki nou'n war. Christopher Appasamy, supervisor kot sa kazino, e i dir de ki Nixon ti'n averti li ki ti annan dife, i ti apel en gard sekirite e zot ti esey tenny sa dife. Nou sakenn en fire extinguisher. Nou tay deryer, Robert i tay kot kabinen, war lafimen, tay deryer kot kabinen laba. Nou pis fire extinguisher dan trou konmsi pour li tonm anndan kot dife ti pe pran dan diskotek deryer. Ler nou vini, pa'n kapab fer nanryen, tou fire extinguisher in fini ek nou. Ler nou sot deor la, dife pe pran la, gro laflanm. Dan konbyen minit apepre? Well, segonn dife in bouze. Akoz sa fiberglass, mon krwar i annan bann border, i annan bout fiberglass, apre i annan dalo. Ler dife in tonm lo la, in fonn, in tonm lo bann lezot keksoz, in mont segonn. Christopher ti dir dife pa ti'n ariv lo floor, sa landrwa kot kazino li menm i ete, avek son bann masin ek latab roulet. Sa bout diskotek la ki nou ti fer li konman en store. I annan bann computer, bann bill acceptor in bril tou. Enn de bwa in ganny sofe. Apre bann tiyo, bann aircon in pete tou la. Christopher i dir letan dife ti pran, ti annan 15 a 20 dimoun dan sa kazino, travayer konman kliyan. Zot tou zot ti sorti sen e sof, akoz sa dife pa ti pe propaze, li ti pe reste lo deryer sa batiman. Ti annan antou kat kamyon servis tenny dife ki ti reponn lapel, trwa sorti anvil ek enn sorti lo airport. Christopher i dir ler zot ti arive, zofisye servis tenny dife ti prefere konmans tenny dife lo trwa sa batiman, olye rantre direkteman anndan lo deryer kot store. Se sou-lenspekter Joachim Marie ki ti ansarz sa loperasyon servis tenny dife, in dir ler zot ti arive, batiman ti an flanm e laflanm ti'n fini pet trwa. Dife ti'n deza anba plafon pe penetre tol. E ti annan gro lafimen entans anndan. E ti enposib pour nou en pe kapab war anndan ki mannyer i ete. Alor ki nou'n fer, nou'n anvoy delo anba tol pour pez en pe sa dife, pour touy en pe lafimen anndan pour nou kapab antre anndan. Akoz lafimen ti epe anndan, ou pa kapab war anndan. I ti kapab anvair sa batiman antye, akoz tou sa bann striktir anba i dibwa. E i paret mwan dibwa ki flanm tre vit. E nou'n ganny en pti pe problenm akoz i en pe kasyet, son trwa i en pe pre avek tol, e in donn nou en pe problenm sa. En lot difikilte ki servis tenny dife ti rankontre, ti mank delo, menm si i annan fire hydrant akote, zot pa ti kapab ganny delo la akoz PUC ti'n ferm delo konman parti restriksyon delo. E ti pou pran letan avan ki zot ti pou kapab konekte zot rakor, vi ki delo ti pou vin avek en gran lafors lo konmansman. Alor, kamyon tenny dife ti bezwen ponp delo sale pour tenny sa dife avek. Dan tou sa komosyon ale vini ki ti annan yer swar pour tenny sa dife, ti annan en dimoun, Alain Esparon, en sivilyen, ki ti akote lekip servis tenny dife pe ede konbat laflanm. Mon drayver taksi, mon pe ede, parey tou dimoun i ede, mon deza fireman avan dan lepase. Mon ler fire brigade i ariv la, mon ariv ansanm ek zot, mon sorti aswar, pe desann, sorti avek kliyan. La mon pe desann, ler mon vin donn lanmen la. Ki ou'n fer konmsi egzakteman? Mon pe ede tenny dife, ede fil rakor, tou zafer ki bann fireman i fer. Louvraz fireman ki mon fer, mon fer. E mon konpran ou perdi keksoz, ou mobile tou? Wi, mon pa krwar, mon pa krwar li. Europe Casino ti ouver an Zanvye, son propriyeter i lakonpannyen Goodwin, ki son direkter i Dokter Alexander, ki oparavan ti travay pour Minister Lasante. Servis tenny dife ki tonm anba lafors lapolis, in dir zot pe fer lanket pour konn lakoz e sirkonstans sa dife, antretan ki zot pe esey evalye domaz. E depi yer swar, Europe Casino in fermen ziska nouvo notis.